Arte Moris o comunidade clã reduz atividades artísticas e a situação cerca sanitária. Medida de restrição cerca sanitária limita movimento no atividade cidadão Nian Tamba Covid-19. Tamba no grupo Arte Moris no clã reduz atividades sanesambaibain, Tamba cumpre ba medidas de restrição ne. Coordenador clã Arsenio Nunes Hateten, criatividade ba artística continua lá, mas que ela hanesa ho situação normal. Atividade durante cerca sanitária, hanesa yang tata tene katakne hetang lahetang autorização usi governo atau halal anta ami kumpride durante ne ami halal atividade ki kongwan sere humare tan segera basang de kuasi atividade ser selo hanesa konser tu nebe mak sempre ema aluga sasang lalau karik hanesa ne de. Enquanto senhor Arte Moris, Eugênio Pereira Hateten, mas que a situação cerca sanitária, mas be fona fatin oportunidade ba jovem sira a tu aprende, mas que participação la máximo. Agora lá, atividade lá. Lavar sira agora estudante on sira, sira dire halo sira minha, sira sketchadet, sira nunca tal atividade, class, bututu, parado, e... Sira sempre halo sira ni aktividade dan san halo sketsa ya idirik ni nian det. Grupo sira ne rekomenda ba governo. Atulo ke on aktividades artistiku nune fo espaço ba artista sira expressa talento ne be iha. Estefane Salsinha, Zerônimo Mauno ba RTTL.